vado proprio via. Ma scusa, non ti piace stare qui con noi? Sì, ma è che non so più come scusare la mia presenza qui adesso, non so cosa fare, non so. Beh, io ce l'avrei la cosettina da fare. Cosa? Beh, conosci Dominique? Dominique. C'è un quartetto vocale su Dominique. E si potrebbe fare, no? C'è Silvio, vieni. Silvio? Buonasera. Ecco la musica. Ermina. Caterina. Silvio. Poi ecco, c'è un altro. Ecco, manca la quarta. Forse troverò qualcuno nel pubblico che canta così facile, sai? Forse. Lei. Dominique. È molto facile. La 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 la. No. Lei. La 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 la. La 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 la. La la la. La la la. Ho bisogno di un tenore. C'è Franco Ceri, prendo Franco Ceri. Ecco Franco, sai cantare? No. Bene, molto bene. Allora non leggi la musica? Sì, come? Sì. Perché è grave? Beh, insomma, per questa volta lasciamo passare. Allora, è molto semplice, tu conosci lui, leggi tutto giù. Maestro, per favore, un la bemolle. La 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 la